Adikro rimchaksoa ia A·chik Teer Solution channel-ona mo. Dakemna anga da·alba na·songna single house ending ra·baenga. Dakemna target-de da·alba tip top ong·taienga ne. Unigimin na·simang niangna gita man·gen. House ending ba single house ending ra·baenga. Dakemna guti ba single guti ra·baenga mo. Dakemna da·o an·ching uko niangna skang mijalni result-ko nirangna skanggipa. So mijalo first round-o FR-o beta kal·jokna, 71. SR-ode beta kal·jokna, SR-ode 02 mo. Dakemna mijal ian first round-ode 100% success ong·a na·songna mo. 100% success ne. On·titiba jeanin dongja mo. Dakemna anga bilongen kusi ong·a na·songna success ong·atna man·a ong·ode mo. Bilongen kusi ong·a na·songna success ong·atode ne. Unigimin big big congratulation mo. Dakemna da·o an·ching joljol da·alniko niangna. So da·alni date enba dana. Da·alni date 27 aro 05, dakemna aro 2025 mo. Dakemna आज भी सक्सेस होने वाला है मेरे हिसाब से, हाँ। लेकिन ज़्यादा हिट मत करो, हाँ। Acha, da·alo na·songna badako ra·baenga. Jerangan house aro ending kal·engachim, na·simang kal·na gita man·gen. Da·al danganiko on·atenga ne. House aro ending mo. House aro ending-o na·songna badako ra·baenga. Dakemna maibachide anga Facebook-chide anga dingtangko on·gen ne. Dingtangko on·gen. Unigimin uchiba single ong·aigen. Unigimin da·alde ge·saode ge·sa unsuccess ong·gen ne. Facebook का वीडियो अलग और YouTube का वीडियो अलग, हाँ। Facebook में जाके देख लो मेरे चैनल को, हाँ। A·chik Teer Solution ऐसे सर्च करो ये Facebook page में, हाँ। Na·simang Facebook page-chiba re·angbo, anga badako on·enga ma·sina sikenchim ong·ode, Facebook page-chi A·chik Teer Solution inemna search ka·aibo ne, anga uchi dingtangko on·enga ne. Dakemna ian mo guti mo. Da·ode iarangko on·na skang, jerangan WhatsApp-o join ka·na sike, na·simang join ka·na gita man·gen. Ian angni WhatsApp number 9863016257. Ian angni WhatsApp number ne. Jerangan WhatsApp-o join ka·na sikenga, na·simang join ka·na gita man·gen mo. Indiba jasanade ian 1000 gamchengna gita nanggen ne. Jasana 1000. Jasana 1000. Antisanade ian 500 ne. Antisana 500. Dakemna salsanade ian ong·jok 200 ne. Salsana 200. Salsana 200. एक महीने का 1000 ज्वाइन करने के बाद 28 दिन गुट्टी मिलेगा डेली, हाँ। 28 डेज़ गुट्टी मिलेगा डेली, हाँ। और एक सप्ताह के लिए 500 ज्वाइन करने के बाद 6 दिन गुट्टी मिलेगा डेली, हाँ। और एक दिन के लिए 200, हाँ, ये सिर्फ एक दिन मिलेगा, हाँ। Da·ode jasana 1000 join ka·on na·song sal 28-na salanti man·gen ne. Aro dakemna antisanade ian 500 join ka·ode sal 6 salanti man·gen, sal 6-na kingking ne. Dakemna salsanade ian ong·jok 200 mo. Dakemna jerang join ka·na sikenga, na·simang join ka·na gita man·gen mo. Dakemna da·o an·ching joljol nirangna. Baitako ra·baenga, na·songna house aro ending-o na·songna ian 8-ko ra·baenga ne. Ia 8 mo. Ia 8 single house ending mo. Dakemna gutiba mo. Gutiba na·songna ra·baenga baitakona. Gutio na·songna anga baitako ra·baenga. 86 mo. Sorry, 86 ong·ja ne, 85. 85. Da·ode ia 85-ko an·ching palti ka·e kal·gen. 58 mo. Palti ka·e kal·gen ne, ia 58. Agre dal·daltengema ia, acha name seatna mo. 85 aro 58 mo. Da·ode ia 58. Da·ode ia ne. Guti minggni. Dakemna na·song iko ra·enon ulta bultai mina, palti ka·e mina kal·bo mo. Oh, sorry, sorry, sorry. Kema ka·bo. Pangna ranta agane mina gualatenga ne. Palti ka·e kal·na nangjawajok ian mo. Maike palti ka·e kal·kuna mo. Unigimin na·song iako kal·aibo mo. Palti ka·na nangjawajok guti minggni. Only single gutisan ga·akaia name dakede mo. Single gutiniba agana man·ja, single guti ong·janiba agana man·ja. Mainide ultaisa kal·ani gimin mo. Dakemna jeba ong·bo, iasan ong·aigen da·alni video-de, sakantikon chakchike mitela, sakantinan best of luck and sakantinan bye bye.